Nes I addos yn ein gadach chi wybod sut hwyl dwi'n cael efo ngwenyn yn do. Wel, mae gen i 3 cwch wan. Yr un gwreiddiol, niwc newydd ges I gen Cery, sef rhai fframio o wenyn, ac un ddiath, hedfanodd dros dro'r tŷ rhywbryd, a setlon yng nghwch sbar newydd I. Rwan, dwi eisiau mynd I nôl mail gan nhw. Dwi'n mynd I fynd I weld wan faint sy'n na. A fi rai fi ddwy'n peth, achos dwi eisiau cystadlu'n sioe tel y bont. Rwan, mi fyddan nhw flin, felly os ywch chi fanna, mi fyta hyn fod yn fler. Rei, bryswch, ma' nhw flin. Wan, y peth cyntaf dwi eisiau ffeindio ydy ffram dda, achos dwi eisiau cystadlu ar y grib fyd ffram, felly gadwch ni weld o'n. Wel, os da chi'n gweld, ar ochr yna, dyn nhw'n di capio eto, felly di honna dda'n byd, ond ar yr ochr yna, ma' nhw wedi. Mae rhaid i'r ffram fod bela. Iochyd, mae hon yn llawn o fel. Chi'n gweld rhyw ddarn tywyll yma na? Pollen. Carys yn deithau, os oes y pollen yn golwg, dau byd. Mae honna yn nes ati. Fydd isio tacluso dipyn â ni. Dych yn dda di. Rwan, paratoi'r mêl ar gyfer y jaria. Be dwi'n mynd i wneud, ydych chi'n gweld, ydy toddi beth sy'n o sosban. Wedyn fydd y cwyr pan mae'n oeri yn codi'r top. A fi gennau fwy o fel sbar, yn gwylod. O, mae'r ocle yn fendigedig. O, mae'n do ffwr yn iawn. O, sbewch ar y mêl na'n diferu. Dwi rwan yn mynd I roi hwn I fewn yn y fyddau yma. Hwna ni. O, mae'n neis. Na I dynnu'r caead, ych chi'n cael gweld beth sy'n digwydd, ie? O, mae'r arogl jyst yn arallfydol. Wrth droi, mae'r mêl yn cael ei daflu allan o'r celloedd I ochr y drwm. Mae yna fel yn y gwylod chi. Yn y cyfamser, dwi'n mynd I roi hwn mewn sosban o ddŵr I doddi. Hynny. Eiddfedwr ydy'r clamp o declyn yma. Y cam nesa ydy tywallt y mêl o'r fyddau I mewn iddo fo. Fy hoff ran I, gweld y mêl yn llifa allan o'r tap yma fewn I hwn. Mêl y llifo. Mae yna lian hidlo tu mewn sy'n hidlo'r mêl i'w gael o mor glir a phosib. Waw, mwydwch o dda di. A rwan, dwi angen ei adael I eiddfedu am o leia 4 diwrnod cyn ei dywallt I fewn i'r jariau. Os di beirniad yn mynd ar ôl blas, da, dwi di ennill. Gewch chi weld sut hwyl gai arni yn hwyrach yn y rhaglen. Croesi bysedd, da.